Lelo pa 2 Septemba kwayambika convention ya UDF. Ndipo Brian Banda ndi Cathy Maulidi anali nkati mwa kuzukuta za maudindo amene asankhidwe ku UDF. Ndipo udindo woyamba wa president, secretary general, komanso organizing secretary. Ni maudindo oyenda 6 amene anthu ake alowa osapikisana ndi wina aliyense. Ndipo udindo wa president wakhala ukusungidwa ndi Lilian Patero, koma Atupele mluzi abwereranso atakhala nthawi yayitali asali active mchipani cha UDF. Mena wa president pomwe pakwembekezeka kulowa Atupele mluziwo pomwe adasiya mbuyo mupano uzikone kota kubwereranso kuzatenga mpando mene alibopikisana naye. Pomalizira timvala yanachunga nayenso akukamba mbali yake malingana ndi mmene UDF inalili mbuyo inali chipani chotentha kwambiri. Ndipo anthu ambiri anakhamukira kukajoyina ndipo sitingakambe zamati pati democracy muno Malawi osafotokozerapo za UDF. Ndipo mtendere audit fail ndiomwe ikuyendetsa mwambo wonse wa chisankho cha convention ya UDF. Brian Banda, Cathy Maulidi, komanso yanachunga. Anthu ambiri akubwerabe mulendo olemekezeka pa msonkhano umenewu ndi His Excellency the former President Dr. Bakiri Muluzi amene alankhule kutsekulira msonkhano umenewu mmawa uno. Nzanga all the way kuchokera mu mzinda wa Lilongwe abiti Cathy abiti Cathy mwakusiya bwanji ku Lilongwe? Ku Lilongwe sindikudzoti lero kwa chabwanji. Kuno ndiye kwa mvula. Kuno ndi kwa mvula koma ku Lilongwe momwe ndimachoka dzulo kunali kuli moto. Kukutentha kwambiri. Lero ndiye mwangomenya Wiscot lero. Ndimaona ngati kuno kosonza Lilongwe ndi Blantyre ndizizimutsa. Kuno kumasintha. Ndilimba yandipweteka Blantyre koma ndilimba. Ndithu. Msonkhano waukulu wa chipani cha UDF. What do we know this far? Pakadali pano zomwe ndapeza ntathamanga ndikuona kuti maudindo omwe akulowa opanda opikisana alipo maudindo 6 malinga ndi mndandanda omwe atipatsa amene akutsogolera mkomiti imene yoyendetsa mwambo umenewu. Aisha Adams anthu 6 maudindo 6 ndomwe akulowa opanda opikisana nawo. Komanso taona kuti chisankho chimenechi sayendetsa ndi Malawi Electoral Commission atayendetse nawonso ngati momwe adachitira AFORD ndi APP nawonso apeza audit firm yomwe ikuyembekezeka kuyendetsa chisankho chimenechi akuti mtendere audit firm ndomwe ndithu akuyembekezeka kuti ayendetsa chisankho chimenechi. Kuona mkatimo amene wa mtendere audit firm ayikakale ndithu ma ballot boxes ayikasokale maudindo omwe akuyenera kuponyeredwa voti ndipo zonse mkatimo zili mchimake ndithu mndandanda wa ma ballot boxes wayikidwa kale kuti anthu ikafika nthawi yamba kuponya voti ayambe akuponya voti. Pa maudindo 6 amene sakupikisana udindo waukulu omwe akulowa opanda opikisana nawo ndi udindo umene wa president wa chipanichi. Paja mpando wa president wa chipanichi ankagwirizira ndi Lilian Patero atachoka Atupele muluzi atasiya mpando umene wa president amagwirizira ndithu ndi Lilian Patero omwenso afika kale mchipinda chimenechi. Ndetu kuona kuti pa mipando 6 imene mpando waukulu omwe akulowa opanda opikisana nawo ndi mpando umene wa president pomwe pakwembekezeka kulowa Atupele muluziwo omwe adasiya mbuyomu pano uzikone kuti akubwereranso kuzatenga mpando umene andalibe opikisana nawo. Alibe opikisana naye. Ndipo pa mpandonso umene wa secretary general mpandonso waukulu chifukwa ndi CEO wa chipani mpando umene wonso tikuonanso kuti pakulowanso munthu opanda opikisana naye. Ndipo akulowa pa mpando umenewo ndi Ismail Nkumba amene akuyembekezeka ndithu kulowa pa mpando umenewu. Ndikhale ndikufotokozeranso mndandanda fuka paliso maudindo ena ochuluka amene akuyembekezeka ndithu kulowa ndi opikisana nawo. Koma pa maudindo amene akulowa opanda opikisana nawo monga ndafotokozera kale Brian alipo maudindo ndithu 6 omwe pa president pali amene wa Atupele muluzi akulowa opanda opikisana nawo ndipo paliso mpando eno wa organizing secretary amene pa national level pakuyembekezekanso ndithu kulowa Abubakar Ambaya akulowa pa mpando umene opanda opikisana naye. Ndipo paliso mpando umenewu wa research national director pamenepo deputy amene onse amene akuyembekezeka kulowa pa mpando umene wa Ruth Salanya akulowa opanda opikisana naye. Ndipo mpando wamkulu ona za malamulo mchipani pamene pakulowa ndithu Ayani Kumpita amene alowa opanda opikisana nawo. Ndipo mkulu ona za chuma koma ku chigawo cha amayi
pakulowaso ndithu Fatuma Selemani amene onso alowa opanda opikisana nawo ndi Secretary General nanenaja Ismail Nkumba anawo kulowa opanda opikisana nawo ngati 6 koma pa maudindo omwe akuyembekezeka kupikisana lero pali maudindo 20 ndipo maudindo amenewo ayikakale ma ballot boxes ake ku mbali inayi ndithu tikalowa mchipindachi kumanzereku kuli akuluakulu ochoka kumtendere audit firm ayikakale ndithu ma ballot boxes kuti ndithu zonse ziyambe ndi maudindo omwe atapikisane lero akatsiriza zonse ndi maudindo. What do we know za chipani cha UDF? Ndi chipani chimene chidabweretsa democracy muno. What else do we know za UDF? Ndi chipani ndi chomwe chinabweretsa democracy komanso ndi chipani chimene pa nthawi inake Brian ndithona kuti chinali chipani cha mphamvu kwambiri chifukwa chipani chimene chidali mboma. Chipani china chilichonse chikakhala mboma chimakhala cha mphamvu kopya. Chipanolo mutakhala kuti muli kunja munalika ndi anthu okutsatirane awiri koma mukakhala mboma mumakhala ndi mphamvu. Anthu amathamangira kuti akadye nawo tonda anthu kumakhala kuti ife ndamene tinathandizira izi ife we are close to wakuti ndiye chipani china chilichonse olo chili kunja kuti chinali ndi anthu atatu awiri chikangoti chalowa mboma boma lokhalitsa ndoti chipani chimene naona Malemu Bingu nthawi manager atachoka mu UDF nkukayamba chipani chawo adalibe anthu koma anthu anatsatira. He was a sitting president. Ndipo kunaliso anthu oti anali ku UDF anachoka ndikwalondola ndiye zimatero ndithu chipani chimene chili mboma chimakhala cha mphamvu chifukwa cha bomalo anthu sakhalanso kuti akutsatira chipanicho ayi koma kumakhala akulondola zomwe zili kubomako ndiye chipani cha UDF pa nthawi inake ndithu Brian chinali chipani cha mphamvu kwambiri sitingafanizire. Maona nkhope zina zimene zinali mboma nthawi imeneyo zidakalipobe tikumaziona zikanalipobe ndi chipani choti chinali cha mphamvu kwambiri chifukwa choti pa nthawi imeneyoyo anthu andale ambiri amalondola kumene kuli boma chinali chipani cha mphamvu kwambiri sitingafanizire ndi panopa ngakhalebe kuno tikuona kuti anthu abwera ndithu ma delegates abwera ndi mazang'ana mkatimo ndi mazifusa zoti chipani cha UDF timaona ngati mwina chinafa koma kuno kwabwera anthu ambiri mkatimonso mipando yomwe yayikidwa yambiri ndimati kodi mipando imene anthu adzadza pamenepa koma panopanso Brian nthawi yomwe tili ino ndiyoti tili kotatu chisankho ndiye mukakhati mwafika pa kotatu kumakhalabe kuti zipani zikuzichita position ngati chipani chinali we cannot rule out the chair factor, but I want to bring in Wayana Chunga modzi mwa akuluakulu athu kuno timakamba ndikafe musadalikira mai timakamba ndikafe kuti how relevant is UDF today? What else do you know about UDF? Choyamba nchonena kuti simngakambe zambiri ya multi-party democracy mdziko lino osakambapo za chipani chimenechi makamaka mchaka cha 1992 pamene kunali ma pressure kufana yamba ngati pressure group kenaka nkupezeka nkulembesa ngati chipani nkuima nawo analowa mboma chaka cha 1994 Abakili Muluzi ukhala president amene anatenga ulamuliro kuchokera kwa Angwazi Dr. H. Kamuzubanda Malemu ndipo analipa ndo umenewu mpaka 2004 ndikumanena izi fachonena kuti samaiwale kuti ndi audience ina imene kumbuyo ku history imene ndizonena kuti samakumbukira zoti kunala Abakili zoti kunala Abakili ena sadziwa ndifuna umakumbusa ndi chinali chipani cha mphamvu kwambiri nthawi imeneyo kuli Malemu Dumbo Lemani kunali Peter Fachi Malemu kunali nthawi imeneyo Azililo Chiwambo ndawo naso ngati mwemo ndawo nthawi imeneyo kunali achina Thompson kunali Aleke Banda Malemu kunali anthu ambiri amene amakunga ndithu chipanichi achina Dr. Ngantafu nthawi imeneyo koma anyway anasachoka 2004 and after that nazaona kunena kuti muchokera mu DPP uchoka mu UDF mnasachokanso zipani zina ndipo chipani chimodzi chimene chinachoka kuchokera mmenemu ndi DPP chifukwa akumbukirani kuti mtsogoleri wa DPP anali candidate mu chaka cha 2004 ngati candidate wa chipani chimene cha UDF ndipo atalowa mboma anaganiza zoti achoke mchipani cha UDF azimire paokha ndi kukhalanso ndi chipani chawo so historically very relevant kwa mukandifusa za lero ndikuwuzani kunena kuti chipani ichi chakhala chikusika mphamvu ndimanena mawu awa kunena kuti mukachoka mboma kawiri
mphamvu zanunso zimakhala zikuchepa. In fact, the longer you stay out of power, the smaller the party you become. Ndi chifukwa chake mukumbukira padzana kuti Malawi Congress atakhala zaka zambiri ku opposition anafika saizi yomanena kuti apapa ndi atha mwayi chifukwa cha regional vote ya ku Central Region ndimene idawakunga nkumawasunga in opposition. But kwambiri muona kuti chipani cha UDF kwambiri amene asala nacho mwina ndi ku Eastern Region, koma as a national party sikulinso chili ndi mphamvu ngati kale. Anthu amadudukira chipani cholamula chifukwa chani? Kumene kuli kumphika mphamvu ndalama, zinthu zimenezo samazichepese. Mphamvu ndalama, inu mukudziwa kunena kuti ulemu umene timapasana mdziko muno wakhala kuti uli mboma siwamasewerayi. Mbendera petupetu ija musazayichepese ubanda, musazayichepese. Komanso sima ulemu kaja ngakhalenso makobiri amene anthu amawapeza. Na pa makobiri olandira kuzera msalale ndiye pali makobiri ena ozera through ma government deals. Kumachitika tu madiro alipo ena amasonkhesa ndalama kuti akakumane ndi kungoti iwe ukakumane ndi mtsogoleri. Alipo ena ma middlemen amene amafuna kuti ajepo. Ndiye kuboma kuja mwayi odya umakhala wochuluka. Ma appointment kuma parastatus, ma appointment kuma embassy, zonsezo mwayi wa business ngongole za bomazi muzaona lizimaphweka kwa iwo amene ali mboma. Nde muzaona ndithu kuti anthu amafuna kuti asipita kumeneko. Nanga nzukuphonya ni ndi kukhutisidwa ndizima ndili nazo. Asisuku imene yokozo kuchira mbendera petu. Ubanda msayambe zimenezo. Koma mwina kungo akumbusa Malawi kunena kuti chipani cha UDF ndichofunikira pa nkhani ya ndale mdziko lino. Tikumbukirenso kuti chipani chisankho chimene chathacho cha 2019 iwo anali pa mgwirizano ndi chipani cha DPP, if you remember correctly. Ndipo anayima nawo ndithu ngakhale sana pambane, koma chinali chipani choti chinathandizanso kwambiri DPP pa campaign manager. If you remember, Atupele muluzi anayenda dziko lonse lino kuchita campaign kuti amuthalika akhale mtsogoleri wa dziko lino. So they are still relevant in terms of the political scene, koma in terms of growth kapena kuti kukula kwa chipani, maybe that is yet to be seen.